¿Cómo ven mis perritas invadiendo mi cama, invadiendo mi sofá, durmiendo juntas encima de una de la otra? Se miran preciosas a lo largo. La princesa encima de Pancha, y Pancha bien dormida, ni siente que la otra está encima. Espero les gusten nuestros videos y espero les gusten mis perritas. Gracias por mirarlos, gracias por darles like, gracias por compartir. Muchas gracias, les agradezco mucho. Gracias. Miren qué agusticidad.